Ilôn paleng ringkas lôn jaweueb, alimul lisan. Dia bukan alim, tapi lidahnya cepat berkata-kata walaupun yang salah. Nyan dumna diingkar hadis, dia beusama nikah di masjid dengan nikah di gereja. Memang nyoe teumpat ibadat, nyoe teumpat ibadat, jih teumpat ibadat. Iktikad rayeuk gereja bak ureuëng Kristen dengan iktikad rayeuk masjid bak geutanyoe laén. Geutanyoe na dasar hadis ubé raya, sunat nikah dalam masjid. Ka taamai lagée nyang geuyue lé Nabi. Peue pasai ureuëng jak peugah ka sama ngon gereja? Jeuet takheun na kalimat serupa tapi tak sama. Serupa tentang nikah di tempat ibadat tapi tak sama. Jih geutham lé Nabi, nyoe geuyue. Habéh ha.